Sau yas na. Tsis muaj neeg li, peb leeg xwb. Sau los ces nws coj los mus ntim nab li no na, mus nqis tej kev no. Neb twb hlais lawm pes tsawg rag na? Tau 12, 13 rag. Peb muag hnub thib peb xwb mas, kuv twb pib hlais hnub thib plaub lug xwb mas, koj laij na. Thib plaub. Tau 13, 14, thib 17 ne, thib 15 no ne. Tsis, hnub no 16. 16 ces tsis tau 13 rag, kuv xwb mus. Tau 12, 13. Zoo li kab no tod mam li, aub tsis tag mam li ntim rov qab nce leeg theem. Neb tsis muab lwm lub tais lug ntim. Tej zaum nyob zaj ib lus xwb. Tso rau kuv xwb kuv hom no qhib zoo nkauj tag. Peb Hmoob lub neej ces zoo no xwb na. Yuav noj los yuav tsum tau khwv thiab. Sau tas ces rov qab sau puv kaw ces ev nqi puag hauv tsheb hauv ces mus tso hauv tsheb hauv tas ces mam rov qab nce tuaj dua na. Mam rov qab nce tuaj sau, sau kom tag mam li rov qab sau puv kaw mam rov qab nqis dua na. Kho siab tshaj plaws na. Tsav tuaj txog saum tej no, mus noog quaj ntsuag qees xwb na. Thauj cov tod xob kub nyab ces twb tau ntau yom. Sau tau tsheej kawm na. Tag nrho ti nkaus pem luag, nram qab puag nrad tuaj. Tag nrho tej no ntoo yas tag nrho puag nram qab teb puag nrad. Tus npaj coj muag na. Nyob rau zos no, Naj Loob na. Paub ua mas yog tias tsis tau nyiaj ces paub. Tau nyiaj ntag. Twb tsis sau tus leb npuaj na ne. Ze kev kiag na, twb kiag kev. No, cov no, 410 xwb, hais tias muab 410 xwb no. Ntau kawg, tsis tau tas na. Tsis ntau kawg na. Chiv tag hmo lawm mus tsev. Sab no los rau puag tod. Sab tod tseem tshuav ntau kawg na. Koj yog tus yus tsis tswv yus tsis pais li. Tus twg txav cov no ces peb thaub mus thaub mus, peb ncaws. Tab tom yug no pais txug kag tod ces tab tom thau puab tus teev nce saum mas. Ces ncaj qha twb nkaus lawm ces kuv muab rau sau, muab ko raj tev lug tso ntawm yus tsheb rau twb tau. Tab tom puab tsis sab, tab tom tsis lug av mas. Ntawm no zos Nab Loob ne. Kuj tsis tau muaj ntau ntau kuj muaj, kuj ib xub ib xub no kuj tau txog 30 40 tuaj li ntawd tag nrho zos no. Tsis tas li, tej nws yog tau kiv tso no xwb, koj ntshe tsam nws kom yus tau. No tau tas, tshaib plab kawg li na. Ntau kawg na, tau tas.